Ég bara prófa þetta sko. Hérna komið þið sæl. Gaman að sjá salinn. Ég vildi hafa séð mikið fleiri karla hér. Þeir eru allir heima á streymi. Væntanlega. En hérna ég sem sagt í forsvari fyrir heimilisfrið. Sem að vonandi þið sem flest þekkið. Við eigum sem sagt 25 ára ámali þessa mundir og erum svona að gera ýmislegt því tengdu, bara svona til að láta ykkur vita af því. Við höfum verið að setja upp nýtt logo, breyta ásýndinni svolítið hjá okkur, nýja heimasíðu, nýtt fræðslu og þjálfunarefni. Og ég ætla svo sem ekkert að fara inn á það hér, meira að fara að segja ykkur svo lítið heimilisfrið, hvað við gerum, hvernig við gerum það og hvort að þetta hafi yfirleitt eitthvað að segja. Við erum rekin með samningi við félags- og vinnumálaráðuneytið sem að greiði niður hjá okkur 1300 viðtölu ári. Við erum líka með einn hóp sem að starfar allt árið umkring eða 48 skipti á ári. Þeir sem koma til okkar þeir greiða komugjöld, 3000 krónur á viðtalið. Þetta árlegu samningur sem alltaf endurnýjaður. Alltaf svona smá spenna í aðdraganda ný samning, hvort hann verði nú til eða ekki. En við erum kannski komin á þann stað að hérna við erum ekkert ígja hrætt það lengur. Við erum átt afskaplega gott og farsælt samstarf við ráðuneytið og upplifum þar tölvöld mikið skilning og áhuga á þessu málefni. Við erum í faglegu samstarfi við erlendaðala, við erum tengd við ATVAF í Noregi, ATVAF stendur fyrir Alternative to War, Alternative to Violence. Við reyndum rosalega lengi að finna eitthvað íslenskt heiti á staðinn undir ATVAF. Ég að segja ykkur, reyndum það 2 ár og fundum ekki neitt. Þannig upphafi hétum við Karlar til ábyrðar. Og stofnuð 98 og þá vorum við eingöngu að veita með fyrir Karla sem að veitu, voru að beita ofbeldi í nánum samböndum. Við erum til húsa að hérna sálfræðistofunni að Höfðabakka. Hjá okkur starfa núna 4 sálfræðingar og 1 fjölskyldumeðferðarfræðingur. Það risa stökk frá því sem áður var. Okkur finnst þið vera rosalega stór núna en það bara samanburður frá því sem var einu sinni. Við vorum með starfandi sálfræðing á Akureyri, hann hættur og við höfum bara í staðinn farið að auka mikið meira að vera með vinnu á netinu. Það um 1800 mann sem hafa komið til okkar og leita meðferðar frá upphafi. Það vorum 185 eimar rétti fyrra sem hafa komið til okkar og áallum að vera 200, það eru þetta ágiskun í ár. Þannig að aðsóknin hefur aukist gríðarlega mikið. Hér fyrir 2019 þá vorum við að jafnaði með 40 viðtöl á mánuði, núna eru þau vel yfir 100. Þannig að það vel liðlega tvöföldun á þeim tíma. Kynjaskipting hjá okkur í takti við það sem hér hefur komið fram í morgun. Karlar um 80, liðlega 80% af því sem að 80% segja sem að leita til okkar og konur 20%. Önnur kyn mælast ekki hjá okkur. Við fáum mikið að tilvísunum eins og gengur að gerist. Lögreglunni félagsmáli öndu barna hvernig atkvarinu Bjarkalíð, Bjarmalíð, Sigurhæðum og sjálfstætt starfandi sérfræðingum. En þó er það þannig að stærsti hluti sem kemur til okkar leitar af eigin frumkvæði eða hérna. Eigin frumkvæði þá innan gæsalappa því oft það nú með mikill pressu frá jafnvel maka eða fjölskyldu. Aðeins ferli hjá okkur. Þetta svo sem allir sem koma til okkur þeir byrja í einstaklingsviðtölum. Meðferðin eftir þörfum, hún löng, við viljum gjarnan sjá hana 6-24 mánuði. Makar fá hjá okkur mjög takmarkaðan stuðning því miður, við vildum gjarnan hafa hann mikið meiri. En við boðum makarna gjarnan í viðtali eftir 3-4 skipti þegar að farið hefur fram
alvarleika mat hjá geranda og það færu fram geðmat og áfallasögumat. Þá makanum boðið að koma í viðtal, þegar þykja það nánast undantekningalaust og það fyrst og fremst hérna öryggis og áhættumat sem að þar fer fram og úrvinnsluleiðir og útgönguleiðir sem við erum að skipuleggja og vinna með. Jafnframt því að við reynum að hérna búa til leiðir fyrir þolanda til þess að ræða þetta og fá stuðning hjá sínu nánasta því að oft liggur þetta nú í þagnar bindindi. Paravitul höfum við ekki í upphafi, aldrei. Við höfum þau engungu að undan gengin einstaklis meðferð. Það sem við segjum að henni að mestu lokið en eftir situr kannski mikill tjáskiptavandi eða samskiptavandi í fjölskyldum, jafnvel gagnkvæmt ofbeldi og þá höfum við aðgang að fjölskylduvinnu í því. Við bjóðum meðferð fyrir fólk af öllum kynjum. Þetta alls konar fólk, það hefur komið fram hér í morgun, þetta svona ég og þú fólk. Yngsti hjá okkur 18 ára, við tökum ekki yngra. Elsti sem hefur komið 85 og þar var að baki, hvað sagði hún, 60 ára ofbeldi saga. Þannig að hérna, já, mjög merkilegt mál. Það nú ekki að fara við það. Einn aðkomin skilir hjá okkur að þú hafi beitt makaðinn einhvers konar ofbeldi. Við lögum fyrirspurn til ráðuneytis sem hvort þetta gildi að okkar samningur gildi líka fyrir þá sem að beita börn ofbeldi og svara var nei. Það væri á forræði barnavenda. Það þýðir ekki að við tökum ekki slík mál en þá eru þau ekki niðurgreitt að ráðuneytinu og þá þarf að rukka það til barnavenda. Þegar þannig er. Konur sem að til okkar leita hafa allar sem ein talað hvað erfitt að leita ekki síst í krafti samfélagsumræðunar. Hvað erfitt að horfast í augu við að ég örugglega eina konan í heiminum sem að beita ofbeldi. Og þetta eitthvað sem alveg þess virði að staldra við og skoða fyrir okkur öll. Meðferðarrammin sem við vinnum eftir svona fjögurra þrepa rammi. Við byrjum alltaf á því að gera ofbeldi sýnilegt. Þetta nú þið veitir þetta eflaust og það segir eiginlega sjálft að þeir sem að leita til okkar eru fullir af skömm, þeim líður illa, það mikið niður yfir gangi og það gert ansi mikið til þess að gera ofbeldi minna, gera það viðráðanlegra og þá er hérna notuð svona hugtök og orð sem að dekka yfir þetta fela að þetta gera lítið úr því. Við byrjum alltaf á því að opna það, reyna að leggja það á borðið og eins heiðarlegan hátt þess og hægt er. Förum jafnvel í svona alls konar mínimal pælingar eða svo hvort þú slóst með kreftin eða opnun eða hvað gerist eða slóst datt hún fór aftur á bakið eða fór til hlýðar að verða á borð eða stól eða hvað gerðist og þetta verður oft rosa pirrandi viðtal fyrir aðalega þann sem að er hinum einu við en við erum býsna formföst í þessu því að þetta leiðin til að komast á næsta stigi sem snýraði að gerandi manneskjan sem að hefur beitt ofbeldinu tilbúin að taka ábyrgð á því. Og það þessi frum forsenda allra okkar vinnu að sá sem beitir ofbeldi eina manneskjan sem beitir ofbeldi sem að ber ábyrgð á því, fyrir ekki við því. Það gerandi í öllum kringustæðum sem að ber ábyrgð á ofbeldinu. Jafnvel, þegar er að ræða gagnkvæmt ofbeldi. Við tölum samingi ofbeldi, skoðum það verulega vel því að þetta stundum þetta auðvitað tengt vímuefna áfengisneyslu, stundum í COVID þá var þar sér kringustæður þegar mikið álag á fjölskyldum, þegar allt of mikið vinna, allt of mikið streita, veikindi barna, allt of mikið vinnuálag eða fátækt og við reynum að vinna með þetta og skoða þetta samingi og síðan tökum við alveg sérkafla í afleiðingar ofbeldis. Það nú kannski út af þessum pakka sem ég segja í lálstæðu það sem ég kemst til að segja það, að það kemur okkar alltaf svo gríðarlega óvart og svo óþægilega óvart hvað bæði þolendur og gerendur gera sér lítið grein fyrir afleiðingum ofbeldis á heimilum á börnin sem var á svæðinu. Og þetta er bara sjokkerandi hversin. Og við gerum alltaf mikið úr þessu, við förum alltaf yfir allar rannsóknir sem segja okkur hvað hérna það eru skelfilegar afleiðingar sem börn verða fyrir
sem að búa við slíkt ástand. Þú veist, þetta nú svona bara stærindur, þú veist, að óbeldi persónulegt vandamál, það þetta sem ég var svolítið að segja á þann. Mér langar að staldra aðeins við þennan kafla 2 sem að segir að óbeldi byggist á vanmætt og vankunnáttu. Menn hafa verið að skoða þetta alls konar mannfræðilegar, félagsfræðilegar og þjóðfélagslegar skýringar á því af hverju fólk beitir óbeldi. Tengt þetta við ýmsabreytur. Fyrir okkur hefur reynst lang vænlegast til árangurs að segja þetta vankunnátta, þetta vanmáttur. Þú kannt ekki að gera annað í þessum gringustæðu. Í þessum öðrandi aðstæðum sem þú ert að upplifa hér, þá það þetta sem þú kannt að grípa til. Það mitt hlutverk að kenna þér að gera annað. Það mitt hlutverk að eiginlega endurforrita allt kerfið þitt, þannig að fyrsta viðbragð verður ekki þetta heldur einhver annað. Sem betra og fallera vonandi. 85% af þeir sem komið til okkar segja okkur frá því að þeir hafa orðið fyrir ofbeldi sem börn. Og það verður margar sláandi sögur sem geti sett okkur því. Einn maður sem var hjá mér daginn sem að, já, hún reyndar svolítið síðan að var hjá mér, byrjaði að sína mér, þú veist, að dróa upp hérna handleginni á svo öll sígarettubruna örin sem að var með bara á annari hendinni. Ég spurði hann að því, af hverju er þetta bara öðrum einn? Þá var sko þetta hluta pyntingunni að hann sagði alltaf, byttu þá ekki að byrja á hinnum hendinni, hinni hendinni. Skilur, og skelfur eitt ofbeldi sem hann orðið fyrir. Svo hann að koma til mína því hann var farin að beita ofbeldi sjálfur sínum eigin börnum og algjörlega miður sín. Þannig ég bara segi ykkur þetta vegna þess að ég að benda á hversu oft rosalega flókin nálgun og flókin vinna þetta Það sem við verðum einhvern veginn að þú veist að fara heildrænt inn í þetta og sjá hlutina frá öllu sjónarhornum. Við notum sálfræðilega aðferðir í þessu og það þess vegna sem ég segi þetta sé langvind. Það að panta tíma hjá okkur, það eiginlega öllum mjög erfitt. Við finnum það, það eiginlega alveg sammert. Allir segja ríkalega erfitt að koma hérna inn. Bara að taka upp síman og ringja var rosalegt. Svo það svo mikið skref þegar búið að taka þetta og það við notum mikið, mikið rós á þessum stað að segja óbáslega, ertu flott manneski að vera mætt. Ég veit þetta erfitt, mikið að flott voru komin. Þannig við tökum algjörlega ástöðu frá ofbeldinu sem slíku en við rósum manneskinu fyrir að taka á því. Ég veit ekki hvernig ég á tíma, ég alltaf svolítið stressaður því ég hef tilneyingu til að tala alltaf rosalega lengi. Ok, hérna, því að mér liggur þetta svo mikið á hjarta og mér langar að segja svo ofboðslega margt. Ég búin að brenna fyrir þessu en svo drífur að segja allt og lengi. Hérna, þetta að stoppa þetta? Erum að gera einhvað sem að gera gagn? Eru til einhver rannsóknir sem skoða þetta? Já, það eru til. Heimilisfriður hefur verið tekin út. Reynda tvisvar sinnum, annars vegar 2014, þar sem að Háskóli Íslands félagsvísinda deil tók allt þýði þjá okkur og rannsakaði það sem var þá þýði frá 1998 til 2013-14 og svo hinn rannsóknin sem að var gerð 2023 og ekki komin út en sambærileg við þessa gríðarlega við að mingil tók allt þýði hjá okkur frá 2016-17 til 2023. Því miður get ég ekki sagt ykkur frá henni, ég get sagt ykkur pínulítið frá þessari rannsókn sem að var gerð 2014 bara til þess að gefa einhverja vísbendingu þetta. Ok. Þarna voru þetta eingöngu karlar, minn ykkur á það, en það voru spurt, rannsóknir náði bæði til þess að þeirra sem mættu til okkar og maka þeirra kona og kvenna sem að þeir voru þá giftir eða með eða í sambúð með. Eins og sjáðu þarna græna línan hvernig menn rapportuðu hlutina fyrir meðferð. Karlarnir sögðu að 74% þeirra hefðu beitt andlegu ofbeldi þegar áður en komið til okkar. 54% þeirra hefðu beitt líkamlegu ofbeldi en engin eða sára fáur vildu kannast við kynferðslegt ofbeldi. Þegar við síðan spurðum makana og við erum enn að horfa á grænulínuna þannig að hægra megin,
þá segja konurnar að andlegt ofbeldi hafi verið til staðar í 90% tilvika, líkamlegt ofbeldi í 83% tilvika og kynferðislegt ofbeldi í 30% tilvika. Þetta eru auðvitað tölvert hærri tölur heldur en karlarnir segja frá og við því var að sjálfsögðu búast. Þetta er bara af þessu sama meiði sem vorum að tala áðan. Bláa línan fyrir neðan segir síðan hvað gerðist eftir að meðferð lauk hjá okkur. Og þá segja karlarnir að hérna andlegt ofbeldi minnkaði frá 74% niður í 22%. Líkamlegt ofbeldi nánast kláraðist. Og aftur kynferðislegt ofbeldi fór niður í nulla þeirra sögn. Konurnar segja hans aðra sögu, það sögðu þarna, sögðu að andlegt ofbeldi hefðu vissulega minnkað, það hefðu minnkað niður í 50%. Líkamlegt ofbeldi hefðu hins vegar líka nánast klárað, þau voru sammálum það að við höfum verið greinlega mjög flinki að stoppa líkamlegt ofbeldi. Kynferðislegt ofbeldi sögðu þær hefðu minnkað en væri ennþá til staðar. Bara að segja ykkur östu, þetta var mikið wake-up call fyrir okkur, við þurftum að breyta verklagi, laga kringumstæðu til að ná betri árangri, við þurftum að vera mikið dýpri í að vinna með andlega ofbeldið, fara bara mikið lengra og hafa fólk mikið lengur hjá okkur, það var niðurstaðan. Við þurftum að gera okkur í bró, kastarlega og fara að tala kynlíf og kynferðismál sem voru greinlega bara skítrætti við fyrir. Þannig að þetta var okkar eigin fordómar og aumingjaskapur sem við síðan löguðum þarna vonandi. Ég held og vona af öllu hjarta að við fáum svipaði niðurstöður núna. Ef ekki þá, nú veit ég ekki alveg með grundvöllin hjá okkur sko. En með þessum orðum held ég þakki bara fyrir.